Кимҥиний, туоххунуй, хантаан дьаҕаный? Кунтарлуһа улуус аҕа баһылыгын солбуйааччыта Гаврил Касымович. Улуус аҕа баһылыгын солбуйааччыта. Сөп. Идэҕинэн туоххунуй? Учутал. Бэйэминэн учутал. Ханнык предмет? Военный подготовка уонна физкультура. Сөп. Маннык ыйытыылар. Үрдээх одургулар. Бастатан туран, Саха тылын туруга билигин хайдах дии саныыгыный? Эн бэйэҥ санаа. Саха тылын туруга да? Саха тылын туруга билигин бэйэбититтэн тутулуктаах дии саныыбын. Бу араас тэрилтэ үлэлиир тэрилтэлэр куоракка ордук диэн этэр. Сахалыы көрсүөхтэн наада. Сахалыы билэллэр нуучча кэпсэтэ дьоннор бааллар. Икки буолан тураллар, уонна икки сахалыы билэллэр нуучча кэпсэтэллэр. Ол холлоох саха тылын үчүгэй буолла. Бэйэтиттэн тутта. Сөп. Иккис ыйытыым маннык. Эн улуускар, эн нэһилиэккэр олохтоохтор саха тылын кыһалҕатын төһө быһаарсалларый уонна Саха тылын үөрэтиини, сахалыы иитиигэ туох сыһыан, хайдах сыһыаннаахтар? Биһиги Сунтаар улууһа улахан улууһун быһыытынан саха тылыгар аара болҕомтону сыһыаннаабыт. Ол курдук бары тэрээһиннэри, мунньахтары сахалыы ыытабыт. Уонна ону оҕолорбутугар эмиэ саха тылын культуратын иҥэрэргэ үлэ-хамнас барар. Сөп. Үһүс ыйытыым маннык. Дьэ бу саха тылын учууталларын сиэһигэр кэлэн турарбыт быһыытынан, саха тылын учуутала нэһилиэккэ суолтата туохха сытарый, кини тугу гыныан сөбүй? Саха тыл учуутала. Саха тыл учуутала нэһилиэккэ биһиги үүнэр көлүөнэбитин иитиигэ олох бэйэтин билиитин-көрүүтүн харыстаабакка үөриэхтээх, туруорсуохтаах уонна күүскэ үлэлиэхтээх. Дьэ бэрт, махтал.